Laso alam arjan abangke direct point alam le damphilonang. Lapen pini labangso alam arjan along neli kaningje kangtung abangke lalo. Halaso alam arjan along neli already confirm lo. Neli methang aphan abangke athe abangke labangso a-videos abangke totally fake pu alam abangke, alangliphan nongno kejo chot pu alam abangke. Around 90% an amonit atum abangke halaso alam arjan along abangke kalang ahok pusi kipu atum ta do. Lasi neli halaso alam arjan along neli viewers atum aphan lapen kadokave atum aphan ta isi a-photos pen nangtum aphan comparison ta padolo. Athe abangke alangli chain kachekok lapen abangke alangli soni lahai kadokave ta hedi nangtum aphan paklanglo. Lasi pini labangso alam arjan along pen isi a-message kipi, nangtum aphan kipithu abangke lapu-an lo hedi. Labangso alam arjan abangke totally fake. Athe abangke labangso a-source abangke Malong News along pen nangtum kadokave ta chini tahai po lapen jongsi theklonglelang pulote nangtum Malong News a-channel humri damnon. Haladak hala kepost vekvek atum si lamklar kachepilo reporter atum karju ahut. Lasi ilitum kadokave ta lam abangke chidin tongthedet nangji. Lalo penang an atum abangke alangliphan kopi apotsi ante lamklar abang chipihaidetlo. Jo laso abang a-questions penang an atum do. Lasi laso aputhak neli ahin pen kethakdun abangke lalo. Ilitum jongsi kechokche thangta ave pulote ilitum lamklar kachepiji masi akam ave. Athe abangke MMS lake ilitum kadokave ta chini, a-ot kedojot a-videos kali. Lasi a-ot kedojot a-videos abangke inut actress lapen nongnam kachethangklong. Lapen Karbi feature film along alangli cheparjan abangpi. Alangli lason asai klemkledet apot ke kosonsi lamklar kachepi nangjilang ma, koson a-reason pensi lamklar kachepi pu ma, labangke ilitum chini peme nangji. Lapen penang atum kipudun atum do hedi, halaso aningkan abangke 2021 aningkan abangke alangli lamklar chepi, ta non abangke chepihaidet, kopi apot pulote labangke halaso aningkan abangke alangli lamklar kachepi, halaso ahut abangke alangli photos alongsi comment dokok, laso ajoinesi kopi apotsi ke, laso photos along kechokche ma, laso apot abangke alangli charju nangkok jo. Seta la non abangke false news, fake news si kepa-spread thap, kepa-viral thap labangke thangta lamklar kachepiji masi akam ave, labangke itum chinidak nangji lapen chini peme nangji alam abang. Isi ove kimi atum aphan kachiningri thu abangke ilitum abang lam kachidin hedi, a-culture abang ilitum che-o si keme alam abangke. Lapen ilitum abang kachi-judge tong abangke hedi, laso culture abang ilitum che-o si keme. Athe ove kimi pulote kethek kiri lapen ambar abangke aphrang ove atum pen prekchet, laso aphansi ove kimi pulo. Lasi aphrang ove atum pen paprekchet pulote non abangke itum keklem kedam lam kaningje lapen ke social media ke-use kadokave punon ta halatum pen paprekchet chet nangpo alamthe abangke. Jongsi paprekpre pulo tangte ili ke ove kimi pu kachipudun pen ale avedetpo. Lasi lahaihui itum misunderstanding, false news ka-spread lapen abangke bang aphan lam kachidindun lapen abangke itum hedi, kopilo monit atum aphan kepa-defame, lason kecharli laso culture abangke itum klembomjilang pulo tangte ilitum akhei ke chingthursi chingthur un-elo. Lapen abangke ilitum akhei abangke aphi si doverpo. Neli eson alam nangpujiji hedi, itum Karbi akhei along lason hedi ove kimi atum along abangke, bang keklem along ta isi abangke jakong kipidunji kali si jakong pabobji aphansi kabor-idun loklo. Lapen hala amethang atum ta klemplum ta thekthedet titi. Lasi lason abangke ilitum chokche lapen labangke ilitum ington nangji laso culture abang. Jongsi ingtonte pulote non pen ansose mo kevangji along ta paphibomjilang alam abangke. Akiri alam abangke lahenlo hedi. Kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan ta alangliphan abangke tin nangne, alam abangke alangli ta inut actress, alangli ta chechini peme alangli status. Lasi alangli ta lapu-an akehingno akam, keter akam ke klemkle, lake ilitum chinidak nangji. Si non abangke hala kepost atum ta adia chohang-etlo mati di, lasi labangso chapter abangke inghap chek nangpo, pavedet nangpo, lapen labangso videos abangke, means hala aso fake videos abangke nahok pen setame social media achatai along pen hedi ka-spread pedetji aphan abangke kadokave aphan ta kachiningrilo. To la-an helo, pini alam arjan abangke chetongthu nang apor kaprek dome thangme kardom, kurvangthu.